Lo unqwaku zale tshephisi apha phezu kwale ntombazana igama lakhe nguTalent of the Brave, indoda yaseTyatyorha eNxukhwebe apha eBhofolo emahezeni kweliphondo leMpuma Kapa. UTalent of the Brave wenza intloko amantombazana asakhulayo nezintombi sezithe dlundlu. Zonke izitayile uyazenza onokuzicinga ezenziwa ngamantombazana. Kodwa amantombazana lapha eNxukhwebe amanintsi athi nangona emthanda nje uTalent, eyona nto yakruquke yiyo nguye kunqwakuza utshephisi ude awunqarhise. Bathi bayaqala bona umntu oyindoda otya utshephisi ngolu hlobo. Uye azathuze lo bhuti athi amandla kaloku oba ndenze le nto ndiyenzayo alele apha kulo tshephisi ndiwutyayo, andikwazi ungawutyi mna lo tshephisi. Zithi ezinye iintombi ziyakruquka umntu otyhephisi entla kwazo. Abe esithi yena lo bhuti sozawuyeke utya utshephisi wakhe, umntu ofuna uzokwenza intloko uzawuyenza xa ngafuna yeke. Bohlukane futhi naye batsho ngamatshanda, kutsho lo bhuti. Uqhubeke wathi lo bhuti khange abize mntu yena kweyakhe isaluni. Uyazazi ungoyena mntu ukwaziyo ukwenza intloko apha kwinto yaseTyatyorha. Abantu abaninzi baseTyatyorha baxhomekeke kuye, yiyo loo nto engacingi mntu. Uthi akacingi ntoni alapha yena uyele esikolweni le nto ayenzayo, kukutya kwakhe oku. Bathi abantu abangosisi yintoni uyindoda udunqarhisa utshephisi ngentla kwethu? Yazi yandikruqula mntoda etya utshephisi entla kwam. Yho asana ndikwazi uyimamela mna le nto. Wathi laa bhuti ukuba uyafuna ke ungahamba uye kwezi zitendo uhambe uyoxhwithwa phana. Mna ndiyazazi into endiyenzayo mna. Ndiye ndahamba ndibuza kubantu abangoobhuti balapha eNxukhwebe ukuba niyibona njani indoda etya utshephisi de unqarhise. Bathi ababhuti ababoni sono bona, akho mntu uzawufa yiloo nto leyo. Abanye abantu abangoobhuti bathi ndiyamtya nje utshephisi nam ndide ndiwunqarhise, akho mntu ondixelela ngaloo nto ngoba ekugqibeleni yimali yam. Oko sisafuna uku-understanda apha kuTalent of the Brave nakulo mntwana amenzayo uzizipho. Sambuza uba uziva njani wena, wathi unyamezela ngoba kaloku uyamazi ukuba uTalent of the Brave ungoyena mfana ukwaziyo ukuzenza iinwele zakhe. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841 ndinguzithobile malokonya, ndiseTyatyorha eNxukhwebe kweliphondo leMpuma Kapa.